Du'aa'ileen Ramadaana keessa yeroo witiriidhaa godhaman sunniin hiikkaan isaanii maal jechuudha? Inshallah viidiyoo kana keessatti hiikkaa du'aa'ilee sanniinii ilaallaa. Hiikkaa du'aa'ilee sanniinii yoo beekne qalbiidhaan waan kadhatamu kana aamiin jenneetiin rabbiillee akkasitti qalbiidhaan yoo aamiin jenne nuuf awwaata. Sababa kanaaf viidiyoo kana keessatti hiikkaa isaa tolchineetiin hojii ilaalla. Sirriitti hordofaa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دعائين بكمان يروباي مزيدو تهدوتي الدولي هدوتي نبي كنا عليه صلى الله عليه وسلم قالوا في كان كرتامو توكو لما جنيتين إن شاء الله يقول توقفا دعائي مال جدودا اللهم اهدنا في من هديت دعائي عنقت مرا دي مسانيدا يكن سامع ليتو اللهم يا الله يا ربي اهدنا نؤجلتي في من هديت ورق أجيلتي توجين يا ربي نقجيلتي وعافنا نجاه نقولي في من عافيت ور نجاه إنسان قوت وجين نلّي نجاه قولي ور نجاه إنسان تعزيف تكيست يا ربي نلّي أتكيس نسيزي جتو وتولنا في من توليت ور إما إساني أمري إساني وكان إما إساني حركة كيتين قلتي إما إساني تمرتيف ور أكثي كيس يا ربي نقولتي وبارك لنا فيما أعطيت وأن نفكني تكيسا بركة يا الله نفكاهي وقنا نتكسي وكان نباسي شر ما قضيت وان حمتو مرتسيته وانت حمتون يا رب وان حمتو غرغرا كمرتسيته يا رب جلا نباسي إنك تقضي ولا يقضى عليك أتني مرتسيته ولا يقضى عليك سرت موه مرتفمو سرت مرتفمو ستو مرتسا وان بدو مرتسيته يا رب جلا نباسي وانت بدو تأوني أنا برت يروف نما بير يروف وان بدو تعمله وانت مرتو كرب مرتس وان خيريدا إنه لا يذل من واليت نمي أتي سجالته إما إسا حركة كيتي قلتين إما إسات أمورته في هنتكاتو نمني أتي سجالته هنتكاتو ولا يعز هنجبات من عاديت نمني أتي ساندينمته نمني دينك يتأه يا ربك يا هنجباتو تبارك ربنا ربك يا خيرين كي بركان كي باي أتجرا وتعاليت قلت تجرتا لك الحمد فارون سيفتا على ما قضيت وان أتي مرتسي تئرت فارون سيفتا ولك الشكر قالتني اللي سيفتا على ما أعطيت وان كني ترت وان أتي كني تفلتش سيقلتهم فنقلني سيفتا نستغفرك أرارمك بربانا اللهم يا الله من جميع الذنوب والخطايا أفا ذنوباتي في خطايا تبوهن درا ونتوب إليك كما كل ديبنا أرارم اللي بربانا يا رب ورارمين اللهم تقبل صيامنا يا الله قبل يوكم فودي صيامنا صومكين يا رب نور فودي وقيامنا ربي كين اللي وركوعنا ركوعك كين اللي وسجودنا سجودك ينس أكسما وتلاوتنا أراتي نتقرانو كنس يا رب نور فودي يا رب نور قبل اللهم يا الله لا تدع لنا في مقامنا هذا إدو غم جرو كانت يسيني ذنبا إلا غفرته أبو أرارمت ملي ولا عيبا إلا سترته عيبي وهي يوكان مقابل ليسي وهي كجرو حركة إرك أبديتين سترت ملي ولا دينا إلا قضيته ديني نمر جرو كفلت ملي نمرت أمرت ملي ولا عسيرا إلا يسرته وان جباتي توكو لا فست ملي يا ربي هنديسين ولا أعزبا إلا زويته عزب يوكان لا إنما هنفودين إلا زويته يا ربي اتنو هيرون سيفتو مالي جارتي اتنو كنيتو مالي يا ربي هنديسيني ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته مجاهد كراكي كيسة جهاد قولا جروس إسا تمسيتو مالي إسا كركارتو مالي يا ربي هنديسين دعاين توقفان إسا كان دعاين لما فان اللهم اكسم لنا نوف قودي من خشيتك صداك إران وفقودي ما تحول به بيننا وبين معصيتك بصداك يا ربي نوكني صدان كيسون كمال نوغدو جدو كيتيفي جدو سفالسو دا يوكان چوبو سرت دلقودا يوكان سفالسو جدو كان صدا جيرو صدا جدو كانت چوبو إرانو قبيتين أكاسي صدا نتاسيسو صدا أكاسي يا ربي نوكني ومن طاعتك توليس يجو عجزة كيفولاتو رالي يا ربي نوكودي ما تبلغنا به جنتك وان جنتك تتين نجيسيتو توليس جنتي وان جنتك اتنجين نولي يا ربي نوفكني ومن اليقين يقين الرا
shakkii irraa qulqullaa'u jechuun maatu hawwinu bihi caleynaa masaa'iba addunyaa waan musiibaalee garaagaraa ka duniyaa kana keessa nama baay'atu waan kan nurratti laaffisu yaqiina akkasii yaa rabbi nuu kenni. Namni yaqiina qabaate qalbii isaa ka yaqiina qabaate jechuun ka amanamummaa qabaatee dhugoomsee sirriitti rabbiin qabate wanti marti itti laafti. Kanaaf yaa rabbi san nuu kenni jechuudha. Wamatti'inaa nu qananiisi. Allahumma yaa Allah bi'asmaacinaa gurra kennaan wa absaarinaa ija kennaan wa quwwaatinaa humna kennaan illee yaa rabbi nu qananiisi. Maa abqeeytanaa waan jiruu duniyaa kana keessatti nu tursiifteeni qaama keenya guutuudhaan yaa rabbi nu qananiisi. Waj'alhu alwaarisa minnaa yaa rabbi wanti kun kanurratti hafuu miti kanurraalee dhaalamu yaa rabbi taasisi. Waj'al tha'ranaa calaa man zalamanaa yaa rabbi haloo baafatuu kennallee nama nu miidhe irratti yaa rabbi taasisi. Wansurnaa nuuf tumsi calaa man caadaanaa nama nuun diinome irratti yaa rabbi nuuf tumsi. Nama diina nutti ta'e irratti yaa rabbi ka injifannu yaa rabbi nu taasisi. Walaa taj'al hin taayisin musiibatanaa musiibaa keenya yaa rabbi hin taayisin fi diininaa diinii keenya keessatti. Wallahi musiibaan diinii keessan nama dhuftu musiibaa hamtuudha. Namni diinii keessa yoo musiibaa itti dhufte kafaruu danda'a amantii irraa ba'uu danda'a. Sababa kanaaf yaa rabbi musiibaa keenya amantii keenya keessatti hin taayisin. Walaa taj'al duniyaa yaa rabbi duniyaa tana hin taayisin akbara hamminaa yaada keenya guddaa duniyaa tana hin taayisin. Waa'ee duniyaa kana yaadu yaada keenya guddaa yaa rabbi hin taayisin. Walaa mablagha ilminaa daangaan beekumsa kennaallee waa'ee duniyaa qofa ta'uu yaa rabbi akkana hin taayisin. Waan akiraa ta'uu qabaa jechuudha. Walaa ilannaari masiiranaa duniyaa tana gara ibiddaatti kan ooftu yaa rabbi hin taayisin. Garam kan ooftu malee gara jannataa kan ooftu malee. Waj'alil jannata yaa rabbi jannata taasisi. Hiya daaranaa wa qaraaranaa ganda keenya iddoo nuti itti raggaanu iddoo nuti isa teenneetiin isa keessa jiraannu ganda akkasii yaa rabbi nu taasisi jannata. Walaa tusallit caleynaa yaa rabbi nurratti hin moosisiin bisunuubina sababa cubbuu keenyaatiif jecha yaa rabbi nurratti hin moosisiin eenyuuni mallaa yakhaafuka nama si sodaanne fiinaa rabbiin silaaleetiin nama nun sodaanne yaa rabbi nurratti hin moosisiin. Walaa yarhamuna nama rahmata nuuf hin goone yaa rabbi nama akkasii nurra hin moosisiin sababa cubbuu keenyaatiif jecha yaa rabbi nu dhiisii jechuudha. Du'aayin lamaffaan isa kana. Du'aayin sadaffaani Allahumma aslih lanaa yaa rabbi nuuf tolchi diinanaa diinii keenya yaa rabbi nuuf tolchi. Alladhii huwa ismatu amrinaa diiniin keenya sun maali? Ismatu amrinaa dhimma keenya hundaafuu tika dhimma keenya hunda keessa kan nu tiksu diiniidha. Amantii keenya kanaa jechuudha. Wa aslih lanaa yaa rabbi nuuf tolchi duniyaanaa duniyaa keenya kanallee yaa rabbi nuuf tolchi. Allatii fiihaa macaashunaa waan duniyaa ofillee kadhatu barbaachisa. Maa jennaan duniyaan sun maali? Allatii fiihaa macaashunaa jireenyi keenya isii keessa jireenyi namaa isii keessa waan jiruuf jecha namaaf toluu qaba. Yaa rabbi nuuf tolchi. Wa aslih lanaa yaa rabbi nuuf tolchi. Aakhiratana aakiraa teennallee yaa rabbi nuuf tolchi. Allatii ilayhaa macaadunaa deebiin keenya gara isii ka ta'e san subhaanallah aakiraa gara isii deebinu san illee yaa rabbi nuuf tolchi. Waj'alil hayaata ziyaadatan lanaa fi kulli khayrin jireenya duniyaa irra jiraannu kana yaa rabbi khayrii hundarraa ka keessatti dabalannu yaa rabbi nuuf taasisi. Tadhisneetumaan ka jiraannu osoo hin taane khayrii keessa ka dabalannu yaa rabbi nuuf taasisi. Waj'alil mawta du'ammoo yaa rabbi nuuf taasisi raaxatan lanaa min kulli sharriin khayrii irraa ka hara galfannu osoo hin taane sharrii waan ta'e waan nu miidhu hundarraa ka hara galfannu yaa rabbi nuuf taasisii jechuudha. Maasha Allah wallahi du'aayi bareedduudha hiikkaa isaa osoo beekanii akkana namatti tolaa jechuudha. Du'aayin sadaffaan isa kana du'aayin arfaffaan isa kana Allahumma ighfir yaa rabbi araarami lijamiici mawta almuslimiin ufa yookaan hunda du'aa muslimaa hundaaf yaa rabbi nu araarami. Alladhiina shahiduu isaanan ragaa ba'an laka bil wahdaaniyya tokkochummaa kee warra ragaa ba'anii wali nabiyyika bir risaalaa nabiyyii kee yookaan ergamaa keetiif ammoo risaalaa isaanii ergamummaa isaanii warra ragaa bahaniifiif yaa rabbi nuuf araarami. Wamaatuu calaa dhaalika warra sanirratti du'an yaa rabbi ummata san yaa rabbi nu araarami. Allahumma yaa Allah ighfir lahum isaaniif araarami warhamhum rahmata isaaniif godhi. Wacaafihim irra isaanii tarii nagaha isaan godhi. Wa'afu anhum nagaha isaan godhiitiin irra isaaniif tari. Wa akrim nuzulahum iddoo qubsuma isaaniillee yaa rabbi tolchii bareechisi nu mi'eessiif. Wawassi bal'isi mudkhalahum iddoo isaan keessa galan qabrii isaanii sanillee yaa rabbi irraa nu bal'isi. Waghsilhum isaan qulqulleessi bilmaa'i bishaaniin. Wathalji walbaradi saljiidhaan cabbii baradaadhaan kanneen yaa rabbi nuuf qulqulleessi.
cubbuu isaanii wanaqqihim isaan qulqulleessi min alkhaxaaya cubbuu irraa kamaa yunaqqa thawbul abyadu akkuma uffanni adiin qulqullaa'u maalirraa min addanasi xurii irraa akkuma uffanni adiin xurii irraa qulqullaa'u akkasuma yaa rabbi nu qulqulleessi warhamna rahmatallee yaa rabbi nuuf godhi allahumma birahmatika idhaa sirna ilaa maa saaruu ilayhi yaa rabbi rahmata nuuf godhi idhaa sirna yoo taane yookaan yoo deemne ilaa maa saaruu ilayhi gara isaan deeman san nullee yaa rabbi yoo qabrii san dhandhe yaa rabbi nanneettaa nuuf araaramii rahmata nuuf godhi jechuudha hiikkaan isaa isa kana ittaansee du'aayin shanaffaan isa kana allahumma taqabbal minna yaa rabbi nurraa qeebali innaka anta samiicul aliim ati dhagahaadha beekaadha watub calaynaa yaa rabbi tawbaa nu waffaq akka gara kee deebinu yaa rabbi nu taasisi innaka anta tawwaabu rahiim ati tawbaa namarraa illee ni qeebaltas akka ni fuutas akkasumas akka namni tawbatus nama taasiftaa rahmatallee namaaf gootaa yaa rabbi tawbaa nurratti deebi'ee rahmatallee yaa rabbi nuuf godhi jechuudha du'aayin shanaffaan isa kana du'aayin ittaanu isa kana inni jaaffaan allahumma ahsin yaa rabbi tolchi caaqibatanaa booda keenna yaa rabbi tolchi fil umuuri kullihaa dhimma hunda keessatti booddee keenna yaa rabbi tolchi dhimma diinii duniyaa keessatti illee booddee keenna yaa rabbi tolchi wa ajirnaa min khizyi duniyaa wa cadhaabi alaakhira yaa rabbi nu tiksii nu baasi maalirraa iqqeenya duniyaatii fi azaaba aakiraa jila yaa rabbi nu baasi yaa rabbi yaa allah allahumma innaa nas'aluka yaa rabbi si kadhanna iimaanan kaamilaa iimaana guutuu wa yaqiinan saadiqa yaqiina dhugaa qalbiin namaa dhugaadhaan dhugoomsuu kana yaa rabbi kanallee si kadhanna wa qalban khaashi'aa qalbii si sodaattu kasiif gadi jettu yaa rabbi sanillee si kadhanna qalbii akkasii nuu kenni wa lisaanan zaakira arraba zikrii si gootullee si yaadattullee yaa rabbi nuuf kenni wa tawbatan nasuuxa tawbaa qulqulluullee yaa rabbi nuuf kenni gara kee akka deebinu yaa rabbi nu taasisi wa tawbatan qabla almawti akkasuma osoo hin du'in dura توبني جما كيدي بيقول لي يا ربي نوف كين يا ربي نوف هيري وراحة عند الموت يرودو نوتي اللي دو أبيرتي بقنا فلاتاتي دو يا ربي كان اللي تنكانو راقبي تنكادو آنو راقبي تيني بقنا فلاتا دو يا ربي نوف هيري والعفو عند الحساب وياك اعمال يرو حساب نمتي قالوسان إرى دبرينسا يا ربي نوف كين ونسألك الجنة ونعيمها جنتا في نئما يسيل أنا يسيل يا ربي سكرنا يا ربي نوكني ونعوذ بك من النار يبدأ الرا سينتك بربانا يا ربي نودكس يا رب العالمين يا ربي أعلما كان سكرنا يا ربي نوكني يجو دعين تربفاني اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك يا ربي والرحمتك نفرق أسسو سكرنا يا ربي نوكني وعزائم مغفرتك akkasuma ammallee azaa'ima maghfiraa keetiillee araarama keetiillee si kadhanna yaa rabbi nuuf hiri wal ghaniimata min kulli birrin boojuullee waan birrii ta'e waan khayrii ta'e waan toltuu ta'e hunda walitti qabatuullee si kadhanna yaa rabbi nuuf kenni wassalaamata min kulli ithmin akkasuma ismii cubbuu hundarraayyuu nagaha ta'uu si kadhanna yaa rabbi cubbuu hunda jalaa yaa rabbi nu baas wal fawza bil jannati jannataan milkaa'uu wan najaata minan naar ibidda jala ammoo najaa bahu nagaha bahu si kadhanna yaa rabbi nagaa nu baas yaa rabbi najaa nu baas du'aayin torbaffaan isa kana du'aayin saddeetaffaani allahumma innaa cabiiduka yaa rabbi nuti gabroota keeti banuu cabiidika ilmaan gabroota keetiitillee abbaan keennallee gabruma keeti banuu imaa'ika ilmaan gabrittii teetiiti haati teennallee gabrittii teeti nawaasiinaa biyadika sammuun keenna kun harka kee jira maadiin fiinaa xukmuka murtiin kee nu keessatti dabraadha wanta feete yoo murteessite murtiin kee nu keessatti ima dabra ima ta'a adluun fiinaa qadaa'uka akkasuma murtii ati nu keessa murteessitellee wanta ati nu keessatti murteessite waan dhugaati waan jassitii ta'e akkasuma waan zulmiin keessa hin jirre نسألك بكل اسم هو لك يا ربي مقاتك أبدو الناس كرنا سميت به نفسك كايتين وفوامته أو أنزلته في كتابك تكي كتابك كيستك بوفته مقالي سنين يا ربي سكرني أو علمته أحدا من خلقك تكي قبروتك إرى أوماك إرى نموهي كبرسيفته نمتوكوشوهي كبرسيفته يا ربي مقاسني سكرني أو استأثرت به في علم الغيب عندك تكي بيكم سفاقو سبير جرو كنمني كموهم بيكني مقاتك كيسا ati qofti beektu san isaanillee yaa rabbi si kadhanne maal si kadhanna anta ja'ala alqur'aana qur'aana ati kana ati taasisu maali rabii'a quluubina
qalbii keenyaaf rabi'a. Subhaanallah. Rabi'a jechuun akka arfaasaa birraa akkas yaa Rabbi nu taasisi. Qalbii keenya quraanni kun kan booji'ee fudhateetiin laliseetiin akkasii keessaa mul'atu yaa Rabbi nuuf taasisi. Wa nuura suduurinaa quraana kana qalbii keenyaa fi nuura nuuf taasisi, ifaa nuuf taasisi. Wa jalaa'a huzninaa huznii keenya cinqaa keenya kanurraa oofu yaa Rabbi quraana kan akkas nu taasisi. Wa dhahaaba hamminaa wa ghamminaa cinqaa fi yaaddoo kana marraffisne ka bowwoo mataa nama buusu kana hunda kanurraa deemsisu yaa Rabbi quraana kana akkas nu taasisi jechuu. Subhaanallah. Wallahi du'aa cimtuudha. Hin dagatina sirritti haffazaasnillee. Allahumma ja'alnaa inni saglaffaan Allahumma ja'alnaa yaa Rabbi nu taasisi. Hudaatan muhtadiina qajeeltota yaa Rabbi nu taasisi. Kanama biraallee qajeelchan yaa Rabbi nu taasisi. Ghayra daalliina walaa mudilliina jallataaf jallisaa yaa Rabbi nu taasisin. Yaa Rabbi jallataaf jallisaa yaa Rabbi nu hin taasisini. Namoota ofiillee qajeelanii nama biroollee qajeelchan yaa Rabbi nu taasisi. Allahumma innaa nas'aluka min alkhayri kullihi yaa Rabbi khayrii hunda si kadhanna. Aajilihi wa aajilihi. Tadaftuu fi taturtullee khayrii hundaa si kadhanna. Maa calimnaa minhu wa maa lam naclam. Tabeeknuu fi tan beeknillee si kadhanna. Yaa Rabbi khayrii yaa Rabbi nu kenni. Wa nacuudhu bika min asharri kullihi. Sharrii hunda irraa tikasiin barbaanna yaa Rabbi nu tiksi. Aajilihi wa aajilihi. Taturtuu fi tadaftu jalaallee yaa Rabbi nu baasi. ما علمنا منه وما لم نعلم تنبيك نوفي تنبيك نشري هندجلا يا رب نباس ونسألك الجنة جنة سكالنا وما يقرب وما قرب إليها من قول وعمل وان جنة كانت نمد يسو جتشرة تأيد لقرة سكالنا يا ربي جنة في وإسان يسو يا رب نوكين ونعوذ بك من النار بالدرة أكاتي نجانو باستو أكاتي نتكسيتو سيكاننا يا ربي نتكسي يا ربي نجانو باس وما يقرب إليها من قول وعمل دلقا في جتشر اللي وانقما إبدانو إيسون جلال اللي يا ربي نجانو باسي جتشودا يا ربي ننيتا نجانو باس يا ربي يا الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداء الدين. اللهم يا الله أعز الإسلام إسلام ما كان جبيسي والمسلمين مسلموت اللي يا ربي جبيسي ودمر بلسي أعداء الدين ديني فخناف عدوي ورتاي عدووت ديني يا ربي بلسي واخذل تكيسي من خذل الدين والمسلمين واخذل تكيسي من خذل الإسلام والمسلمين إسلام في مسلم توتا لنا ما تكيسي يا ربي تكيسي هيكان إسا هيكا عجائباتي سر تكالاتوك أمنا جيتشولا يروبا إيه دعائي كان يادتاتين kadhatuu qabnaa jechuudha. Ittaansee du'aayin kurnaffaani isa kana Allahumma laka alhamdu yaa Rabbi faaruun siif ta'ala anta qayyuumu samaawaati wal ardi waman fiihinna ati samii fi dachii kanallee harka qabatee jiru sima walaka alhamdu laka mulku samaawaati wal ardi waman fiihinna faaruun siif ta'ala mootumni samii fi dachii illee harka kee jira wanti achi keessa jirullee wanti hunduu harka kee jira walaka alhamdu anta nuuru samaawaati wal ardi waman fiihinna faaruun siif ta'ala ati ifaa samii fi dachiitii fi waan achi keessa jiru hundaati walaka alhamdu anta haqqun فارون سيفتها ati dhugaadha beellamni kee illee dhugaadha ولقاؤك حق لقانك سي والقهن اللي dhugaadha وقولك حق jechi kee dhugaadha والجنة حق جنن اللي dhugaadha والنار حق دبدس dhugaadha والنبيون حق نبيون اللي dhugaadha ومحمد صلى الله عليه وسلم حق محمد اللي ergamaa dhugaati والساعة حق قيامان اللي dhugaadha hin dhufti اللهم لك أسلمنا يا ربي سيف ما سكمني وبك آمنا ست أمني وعليك توكلنا سرت إركني وإليك أنبنا كما كيديبني وبك خاصمنا سك أبني سين مرمني وإليك حاكمنا مرتي اللي كما كيديبسنيتيني مرتي فني فاغفر لنا يا ربي نفرارمي ما قدمنا وما أخرنا وان نوتي غرف ولدراتي دبرسيني في وان نوت أفدوبتي دب حنبسني اللي يا ربي هندا يا ربي نوارارمي وما أسرنا وما أعلنا وان نوتي قديك أبني في وان نوتي أبني اللي يا ربي نفرارمي يا ربي نوديسي وما أنت أعلم به منا وان أتنور بيكت اللي يا ربي نفديسي أنت المقدم وأنت المؤخر كغرا أفوتتي دبرسو الليسي كغرا دوبات أسنبسو اللي يا ربي سي هندو سيماني يا ربي نفرارمي لا إله إلا أنت حقان قبرمان سيمان ينجرو سبحانك إنا كنا من الظالمين يا الله نوتي ورا اوف ميد إراتاني جرا ولا حول ولا قوة إلا بالله حدان دين تين اللي ملي سيف ملي سين ملي هنجرد اللهم يا الله يا مقلب القلوب يا كقلبي ولي غرغلتو ثبت قلوبنا على دينك
qalbii keenya diinii kanarratti yaa rabbi gadi dhaabi yaa rabbi qalbii keenya islaamummaa irratti yaa rabbi nu tiksi. Allahumma ahfaznaa yaa rabbi nu tiksi bil islaam islaamummaa kanaan aa'imiina dhaabanneellee wahfaznaa bil islaami qaacidiina teenneellee islaamummaa kanaan yaa rabbi nu tiksi. Wahfaznaa bil islaami raaqidiina dhiifneellee islaamummaa kanaan yaa rabbi nu tiksi. Walaa tushmit binal a'daa'a walal haasibiina diinaa fi warran waanyu yaa rabbi nutti hin gammachiisinii jechuudha. Du'aayin ani walitti isiniif qabe hiikkaa isaa isiniif ibsuudhaaf yaale kana fakkaatu. Irra deddeebi'aa dhaggeeffadhaatiin hiikkaa isaa sirritti qabadha. Yeroo imaamni isiniif kadhatu qalbiidhaan aamiin jedhaatiin akka rabbi isiniif awwaalu taasisaa isiniin jedha. Barnoota diinii keessanii akkaataa armaan gadii kanaan baratuu dandeessu. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.